Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan review suara knalpot racing RCB purba sama knalpot Kou Mohacai Cobra, leher Cobra guys, di motor Jupiter Z. Ya guys, nantikan suaranya guys. Oke guys, kita cek sound suara yang RCB purba dulu guys. Oke guys, cek sound guys. Itu dia guys suaranya guys, lebih lebih adem, full bass. Oke guys, kita coba yang ini dulu. Kita akan coba yang ini dulu guys. Ini udah tahu kan? Oke guys, kita akan coba guys knalpot Kou Cobra. Ya itu dia guys suaranya guys, kalian bisa bedain guys suara knalpot Kou Cobra sama RCB Purbalingga. Guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Aradon. Terima kasih guys.